Mon dir mon byen happy, mon war en nouvo team ki la. Steve, mon krwar i fek arive lo Cat Cocos, parey nou war son skim, me pa enportan, sa bon dyalog ki nou pou gannyen, bann bon konversasyon. Mon welcome zot tou ozordi pour nou, ankor en fwa, zwenn pour nou fer nou dyalog, parey nou ganny sans fer dan bann letan ki nou zwenn, nou share bann ideas ki nou annan. Tanto mwan, mon pou pas lo sa pwen ki mon krwar ki gouvernman i devret pe met en pe plis lanfaz. Toultan nou tann politisyen dan Lasanble ki travay bokou, gran letan pour zot fer bann nouvo lalwa, amann bann lalwa, anvoy kot Prezidan, Prezidan i sinyen, nou ganny SBC osi ki zwe son rol, ki annan sa pti kwen legal, kot i kapab donn sa lenformasyon, i donn nou. Me selman mon santi i pa ase, akoz sa pep i ganny dir pour dir i annan en ta drwa garanti dan son Konstitisyon. Me ler ou get li dan lavi toulezour, son drwa i ganny vyole, i ganny pran ki li. E sa ki pli sad pour mwan, se ki sa menm gouvernman ki siny sa bann lalwa, ki siny sa bann drwa ki donn nou, bann lenstitisyon kot sa pep i ale pour li toulezour, pour li go about son bann biznes, pour li rod bann keksoz, sa bann dimoun ki travay dan sa landrwa zot menm, mon konnen zot konsyan ki zot pa pe donn sa drwa ki sa bann dimoun i bezwen. Ouswa annan dimoun ki pa vreman konnen pour dir, par egzanp, si i ti pe rod en lenformasyon, i pe al kot divizyon later pour li ganny en lenformasyon, i pa gannyen, i ganny dir pour dir, konnen, a donn sa lenformasyon pli tar. Me si sa dimoun ti ganny sa bon ledikasyon pour dir, non, mon ker, ou bezwen donn mwan sa lenformasyon la, akoz i mon drwa pour ganny sa lenformasyon. Sa i en legzanp. So, mon santi pour dir gouvernman i devret donn plis ledikasyon pour fer dimoun konpran pour dir ou drwa i la, an ekri, me i osi la an egzersis, kot ou kapab servi li a okenn moman ki ou bezwen. Parey mon'n tann Lasanble in dir dan lepase pour dir bann zenn pou konmans aprann lekol, me kekfwa osi, pa zis zenn, me nou ki la ki pe viv, mon konnen mon kapab viv ankor 10 an e 15 an, kekfwa ti annan en fason kot nou kapab ganny sa lenformasyon en pti pe plis, kot i kapab ed nou. Par egzanp, ler ou dir ou annan en senp pti keksoz, ou dir ou al war en lawyer, si ou bat ek en lawyer ki onnet, kekfwa i kapab dir ou, be konnen, sa ou al kot Ombudsman, sa i kapab fer, i kapab ed ou, sa ou pas kot lakour, ou ranpli en form, e ou fer bann prosedir, i annan avoka ki pa pou dir ou sa, kekfwa ki pa onnet, i dir ou kit ek li, e ou pey en larzan, kot en keksoz ki ou ti annan drwa, pa ti bezwen pey ni personn pour kapab egzers ou drwa. Me selman, tou resaman, in annan ki en fe ki annan, bann komisyoner in fini pran zot oath ki annan akse a lenformasyon. Savedir, e menm dan plizyer biro gouvernman, zot idantifye kelken ki ler ou vini, i kapab ed ou. Me si an ka keksoz ki en pti pe pli grav, petet ou met an ekri, me selman, i annan sa. Get Archive Nasyonal. Zot in envestir larzan pour fer sir, akoz i annan problenm fungus. Ferm Library Nasyonal, ferm Archive. Zot swadizan aranz laba kot Majoie pour deplas tou lenformasyon, pour met laba, apre pour computerize tousala. Ozordi la, zot la, Perseverance, la dan en batiman, i annan en lenformasyon, zot ti dir mwan i pran 2 semenn, i annan 2 mwan e kek. Mon fek ale ozordi la, i dir mwan pas ankor dan 1 semenn. Me dan 2 mwan e kek, sa dimoun li perdi son later net li. Zot pou kontinyen fer zot konstriksyon, donn zot bal, apre ki zot pou dir ek sa dimoun? A, ou ti merit dir nou oparavan, be mon'n vin kot ou, mon'n demann ou lenformasyon, ou pa donn mwan. Ki mon pou kapab fer apre? Ler menm ki mon dir pour dir lalwa i la, me selman ou pa kapab egzers sa lalwa, akoz sa bann dimoun pa la pour kapab donn ou sa. Ou kapab egzers lalwa. Eski nou annan dimoun ki kalib, ki konnen ki kwa ki pe fer? Vreman, mon war li dan en fason ki napa en follow-up ki ganny mete pour dir, OK, from now on, se sa ki nou pe al konmans fer. E pour mwan, lalwa i la li, i la. Selman i dir ou koumsa, i annan bann serten kod ki zot vin avek, me zot pa met li kler avek piblik kot zot drwa i ete. Mon kapab pran legzanp personnel, OK? Kot zot dir zot pe vin konstri danm tel landrwa pour dimoun ganny delo, whatever. Basen, pa danm, basen. Eski ou konnen ki arive ou? Zot fini fer zot konstriksyon, zot encroach lo later dimoun, apre zot ki pou dir ou konbyen zot pou pey ou. Me pa'n dir ou encroach lo mon later mwan. Mon'n vin rod dokiman pour mon montre ou mon later, zot fer sir pour dir ou pa ganny sa dokiman, pour ou pa kapab fer nanryen. Ler zot in fini encroach, ou a ganny dokiman. E zot pou dir ou tou, zot a donn ou en lot bout later. Ou encroach lo mon later. Be sorti. Ouswa ou ti ava espere, ler mon fini ganny mon dokiman, ou ti a kontinyen ou konstriksyon. Mwan, personnelman, mon krwar zot malis. Mon krwar zot fer sir pour dir dimoun pa ganny lenformasyon, parski letan ou napa lenformasyon, ou pa kapab fer nanryen. Me apre osi, mon pou donn ou en senp pti legzanp. Lalwa ti'n, gouvernman ti'n pas en lalwa ki manrmay i ganny en laptop, sa scheme 3000 roupi pour ganny en laptop, OK? En madanm in monte desann pandan plis 8 mwan. OK, in ganny son larzan, in al kot lekol, lekol in donn li en dimoun ki pe provide kot sa lekol, ki DICT in met lo lalis. OK? Pandan 8 mwan, in monte desann, sa dimoun pa'n donn li son laptop, i al kot gard. E zour i al kot gard, gard i dir li, wi, sa boug in deza vin isi avek menm sitiasyon, finalman, ti rann sa madanm son larzan. Apre ki zot ti met presyon lo li. In pran 8 mwan, sa dimoun deza annan en case, mazinen ou li, deza menm problenm. I pran preski 6 mwan pour gard aret sa dimoun. Pourtan dimoun i pa lwen li. I al telefonn ki ansarz DICT, sa msye i dir i pa konn nanryen ki sef. E finalman, ler ou gete, ni sa bann dimoun ki dan lalwa pa kapab ed sa dimoun. Ki mannyer DICT i al donn non en dimoun ki malonnet? Egzakteman. Le pwen se pour mwan, se sa laptop scheme la. Eski mon kapab al aste mon laptop nenport ki landrwa? Non, zot donn ou. Non, zot donn ou sa bann landrwa. Zot, akoz i donn bann landrwa? Akoz gouvernman i fer tender li? Akoz i pa ti tender? Konbyen larzan gouvernman i donnen pour en laptop? 3000 roupi. 3000 roupi, gouvernman ti kapab tender laptop Dubai 3000 roupi. En zanfan i ganny en bon laptop ki kapab fer son leson avek. Ki sa zanfan pe al fer ek en laptop 3000 roupi? 3000 roupi laptop Sesel la ki mon war zot in inflate son pri pour fer li ariv sepa ki pri. I pa nivo gouvernman Sesel li menm li ti anvi donn zanfan laptop, met sa lo tender, i annan ase biznesmenn Seselwa ki ti kapab monte al aste. Me sa dimoun i sipoze en biznesmenn ki pe donn servi laptop, biznesmenn. Sa paran i sipoze pey en pri adisyonnel, non? Wi, si i anvi, si i anvi ki pli ser. Be sa scheme la, gouvernman ki'n fer ouswa sa paran ki'n fer? Non, gouvernman ki'n fer. Be gouvernman letan i donn ou zanfan kaye lekol la, i konnen kote pour al aste. Be si in fer son scheme laptop, akoz i pa konnen kote pour al rode? Wi, me parey ou dir, en bon pwen, parski menm si gouvernman, letan ou dan gouvernman, ou pe tender nenport louvraz, i dir ou bezwen pas tender board, fodre be tender, pas lo internal procurement e tou sa bann keksoz. Se sa ki mon pe dir. Sa dimoun i pe vyol sa drwa en lot dimoun, e personn pa kapab fer. Be personn pa kapab fer, zot pa oule dir. Se en diferans la. Sa size i ase larz, konpran mwan, me an menm tan, nou pe vwar pour dir, dan sosyete, i annan bann departman ouswa lorganizasyon ki pa pe fonksyonn parey i devret ganny fonksyonnen. Se sa ki mon pe esey konpran. Kot si lapolis i bezwen pran en aksyon, i ale pran aksyon. Fodre pa zot gete lekel ki pou get mwan si mon aret en dimoun ki pe fer en krim. Ou konpran? E sa i Kekfwa osi, Steve, mon mazinen pour dir sak departman gouvernman, wi, kekfwa pour dir pou kout bokou, nou devret annan en dimoun legal. Akoz si par egzanp nou annan kot Minister Later par egzanp, i napa en dimoun legal ki pou dir, guys, tou bann dimoun civil servant, sa bann lafason ki zot pe donn sa bann lenformasyon, i pa anliny avek drwa sa bann dimoun ki Konstitisyon i garanti. So, si sa dimoun i demann sa, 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 that's the way ki ou devret pe donn li sa lenformasyon. Me si napa personn legalman ki pe advise okenn dimoun, civil servant, ki mannyer pou fer sa travay, menm si ou oule blanm sa bann dimoun dan en fason, me i mal ganny organize akoz napa en dimoun ki pe diriz zot dan bon direksyon pour dir, pour ou donn en servis dan sa laliny, ou bezwen donn li koumsa, koumsa e koumsa. Bann drwa pli enportan se shelter, lasante e ledikasyon. Me an realite, ler ou gete, shelter li menm li pour en pti popilasyon parey Sesel, nou ankor pe tann tou kou dan menm meeting, lakaz pe ganny fer, lakaz pe ganny fer. En pti lakonpanyi parey Nike ki fer soulye, i annan 85 000 abitan Thailand, tousala i annan lakaz, e zot piti i annan ledikasyon, en bon sistenm lasante. Alor, pa dir mwan konman en pei repiblik Sesel, nou pa kapab annan, nou annan dimoun ki ase kalifye ki kapab fer li, ki nou pa anvi zis fer follow up avek. Ou pe koz zafer gard. Konbyen loto ki'n ganny vole anba kamera Eden Island, sa dimoun in ganny tyonbo anba kamera, in ganny filme, gard pa obou fer nanryen, akoz i dir ou kamera pa dan Konstitisyon, pa ganny aprouve pour ganny anmenn ankour. Be akfer zot met kamera, akfer gard i met kamera? Zisteman, bann tel responsabilite ki pa pe ganny pran, konmsi ki en dimoun i fer en lofans e i ganny trape akoz i annan, ou konnen, en rezon teknik, i pa kapab ganny kondannen. E sa menm ankor, Steve, konnen ki puzzle mwan ankor dan sa zistwar. Parey ou'n dir la, en dimoun in vole kot ou, ou ale ou dir gard, ou dir konnen Steve ki pe pran mon keksoz. I pa kapab dir Steve. Me selman, get sa, wi, si mon pran en 4 par 2, mon koriz Steve, deswit gard i vin rod mwan. Deswit i pou aret mwan. Deswit mon pou andan. Sa mon problenm. Le problenm se ki zot annan sa lalwa ki gard, ki pa gard ki fer, ki pas par lakour pour prouve, pour dir sa dimoun i guilty pour sa lofans ki li'n fer. Me an realite, mon krwar zot devret merit sanz sa, konman nou kapab dir sa? Eski ou konnen? Nou merit sanz sa bann lalwa. Non, me selman mon krwar lo kote gard i konsernen osi. Mon krwar pour en bon pe letan, in annan en peryod kot gard pa'n konn kapab anmas lenformasyon. Ekout, e sak fwa zot in ariv ankour, zot in kanmi, lezot dimoun i ganny case. Non, me, OK. Prezan, ki fer ki prezan gard nepli konnen ki lenformasyon i anmase. Non, me annou gete, 1940, 60, ki la kot ti annan dir ou pa oblize dir nanryen ditou, konman ou le dir, konman la ou krwar ou pe al met ou lanmen lo en pti imen pour dir ou pa oblize dir nanryen ditou, i pou dir ou tir ou lanmen sal lo mwan, i pe ale. Yes. Sorry, pa pe marse. En dimoun in deza antre se mwan, i ti met son lanmen lo vit, i ti ni pye. Mon ti war li ek mon de lizye. Letan mon war li sorti, i taye. OK? Prezan, gard i vini, ou konnen ki gard i dir mwan? Napa laprev. Mon dir son lanmen ti lo vit la, in pas par vit li, in sote. La, son lepa lipye, zot vini, zot pran statement, zot sorti, zot ale. Ou konnen ki nou ti fer? Be, zot dir pour dir i annan drwa pas kot nou, napa problenm, i a pas dan vit kraze. En ler ou a krwar i annan en bann zwe ki pa prop. Zot dir ou, i donn ou tel kestyon. Selman toultan i annan en loophole somewhere kot ou tonm dan en trou. Ou pa zanmen, wi, ou pa zanmen get, ou zanmen, ou pa ganny sa lazistis. Be Jules, pa montre ou en lot. Prezan ler ou dan en sitiasyon, ou dan en sitiasyon legal, ou nepli konnen ki ou pou fer. Be, ma montre ou en lot loophole. Dan Nasyon, avantyer, zot fer sorti en press release. Minister Lanvironnman, Fair Trading Commission, apre de trwa lezot ankor. Sa bann dibwa enporte ki dimoun i aste, i al fer lakaz avek, apre i annan karya ladan. OK? Dan zot press release, zot dir pour dir tou bann departman konsernen pou konmans kominike. Zis mazinen, dan en gouvernman, en gouvernman ki pa kominik ek son dimoun, i pa kominik ek son lekor. Zot pou konmans kominik ek kanmarad. Premye, mon ti krwar zot kominike. Zot pou konmans fer sir pour dir bann dimoun ki fer vini dibwa i annan permi konmkwa in trete. Be, depi avan pa zot sipoze annan permi avan zot dibwa i antre? Zot pou fer sir pour dir sa ki zot vann, sa ki zot dir zot pe vann, se sa ki dimoun pe aste. Be akoz dimoun i fatige mete lo Facebook, ler mon, pour dir ler zot ti aste dibwa, ti dir zot dibwa trete. Apre ler zot in al fer konplent kot Fair Trading, apre zot in al kot sa bann dimoun lo miray ti mete pour dir ou ti bezwen aste ou tretman. Kan zot ti dir pour dir zot ti antre ek zot dibwa ek zot permi, e i annan dezot ki letan pe fer konstriksyon, zot vin ek zot permi, zot montre sa dimoun, la zot permi. Dimoun konmela i bezwen pran sepa konbyen larzan pour li fer son lakaz. Zis mazin ou, mon'n fer mon lakaz, mon. Karya pe manz mon plafon. Karya pe fer lakaz. Zis fer lakaz dan ou lakaz. Dan lakaz, dan mon lakaz, 150 000 roupi pour mon tire, zete, reaste lot, rearanz mon plafon. Me lekel ki pou rann mwan mon larzan? En ti keksoz enteresan ladan, mon pe gete, ki anmenmtan ki zot pe esey kominike, zot pa pare pour zot dir lekel sa konpannyen, non? Seselwa fatige dir lekel konpannyen. Non, Kreol i dir. Kreol pou dir, be wi. Selman bann ki dan lotorite pa dir. E menm parfwa, annan ler ou le krwar SBC pa oule dir. Parey en legzanp, ti annan en pti aksidan enn fwa avek en bis lazans vwayaz dan sid. SBC i dir in ariv en aksidan avek en bis lazans vwayaz. Pa dir lekel sa konpannyen. Ki rezon, mon pa konnen. Konpran? Selman pe dir lot kote, sa bann lotorite ki fer tou sa bann prosedir, zot devret anmenn sa konpannyen e fer nou tou konnen lekel konpannyen ki pe anmenn dibwa, ki annan karya, Mwan pa, ki pa Me selman zot ti dir, dapre sa mon'n lir sa lartik, se ki zot in fumigate dan sa container, zot in fumigate. Me i pa, Mazin ou, tousala i lo kanmarad, ki degre sa i pou pase, pour li kapab vreman fer en tretman. I pa zis en lakonpannyen. I plizyer lakonpannyen. E deplis, letan ou ti fer ou lakaz, ou ti bezwen spray dan fondasyon, non? Wi. Zot, dan zot press release, zot pou fer sir pour dir tou dimoun i spray. Be toultan dimoun pe spray dan fondasyon. Sa vwayaz, karya pa dan fondasyon, li dan mon plafon. E karya ou'n vin avek. Me i vin dan mon dibwa. Konmsi letan mon pou spray mon fondasyon la, karya pa pou vin dan mon dibwa, mon pa ganny konpran mon bout pour li ale. I annan sa topik GOP. Nou war bann etranze vin dan pei pour travay, ki zot pe ede dan kontribisyon nou pei, devlopman, ensi de swit. Me eski vreman ler nou war bann fermye ki ganny GOP, i vini konman en fermye li. Be eski i ganny donnen drwa pour li al bazar pour li vann, ouswa i ganny drwa pour li vin la kot, koman apel sa? Fresh Cut. Kot Fresh Cut pour met son latab. Non, me mon obzerv sa, en kantite fwa, letan mon al bazar, mon war laba kot Fresh Cut, yeah. Me selman, an menm tan, mon demande, ki laferm zot annan? Ou konpran mwan? Akoz annan sa dimoun ki annan son laferm, laplipar ditan avan sa, li ki ti vin vann son prodwi. Ouswa i vann ek en lot vander. Me an menm tan, ki mon pe vwar? Pour mwan, mon sey konpran, me selman pa vedir ki mon dakor. Ki i pa byen nou war Sinwan pe vann bazar, Bangladeshi, Endyen, tou sa bann, konpran? Finalman, bazar i i perdi son kreolite. Egzakteman, i annan kiltir, i annan keksoz ki al avek. Me ou ale dan sesyon kot ou demann sa permisyon pour GOP, nou en pei touristik, ou al dan bann restoran, mon ankor napa problenm avek etranze ki pe vin travay Sesel. Dan bann, parey waitress, waiter, front office, ensi de swit. Ou ale, ou asize dan en lotel, dan en restoran, en waiter i vin kot ou, ou sey koz ek li an Angle, i pa koz Angle. Ou sey koz ek li an Franse, i pa koz Franse, selman lo son papye i dir ou fluent in English. Me pa zis sa, menm sekirite pour le moman, sa bann etranze, zot pa konnen en mo Angle. Ou fek gannyen sa, mon kart ATM in pri. Letan mon pe esey dir ek sa, konmsi ler mon pe esey demande, konmsi absoliman mon pe fer li per pour dir mon kart in ganny, in pri. Sa vedir zis debout ouver laport, montre ou la, montre ou la, konmsi pour antretenir en konversasyon. Mon enkyete, parey mon dir, mon desandans Malbar, mon napa problenm ek Malbar, akoz mon osi, mon kapab dir mon sorti laba menm. Mon problenm i sa. Si nou pa pou pran en ka avek sa sitiasyon, nou pou war ankor dan 10 an, 15 an, parey mon ti deza dir avan, partou kot nou pou gete la, nou pou war bann boug parey mon menm. Prezan, nou napa problenm ek bann dimoun, par egzanp, fermye, parey dan ou ka, kot i pe anvoy en Malbar vann son prodwi. Sa boug i en biznesmenn, li. I pe anvoy en dimoun ki pou kapab fer bon travay pour li. I pa pe get sa lot kote lenpak ki i pe kontribye pour fer en lot, OK, li pe benefisye konman en biznesmenn, me i pe kree en lenpak kot i pe anmenn, i pe sanz sa kiltir, sa portre Sesel. San li konsyan i pe fer sa. Me selman i pe fer sa toulezour li. E ankor dan de trwa lannen, eski ou asire i pa konsyan i pe fer sa? Well, menm si konsyan son larzan, mon asire zot konsyan zot pe fer sa, parski nou pou toultan pa dir nanryen, ou konnen akoz, akoz dimoun i ankor ensiste lo politik partizan. Dimoun pa get limaz Sesel li, en. Si en Seselwa in fer en batiman, anba i functional, anler i ankor an konstriksyon, gouvernman pou fer sir sa Seselwa pa servi sa batiman. Al Providence, gete kantite Malbar la ki fer son batiman anba, i pe travay anba li, i pe fer warehousing, gete kantite zot i annan. Ki zot donn sa gouvernman, ki sa gouvernman i pli fere zot ki Seselwa. Pa zis Malbar sa, i depi sa bann blan ki vini, ki gouvernman i pey 100 000 roupi tou le mwan pour train lisyen zot. Sesel i annan dog trainer ki enkrwayab, ki'n al train depi Sid Afrik, ki'n al train Langleter, ki'n al lager Iran ek Irak. Pa kapab vin train en lisyen Sesel, ou bezwen al tir en Angle par la, mon pa konnen dan ki trou pour fer li vin train en lisyen. Seselwa napa lespri. The dog speaks English. Tousala. Ki, mon pa ganny konpran, mwan. Zot dir Seselwa napa kalifikasyon isi laba. Ben, get sa zafer GOP ki fek arive. Malbar ti annan kalifikasyon? Ou konnen akoz? Me si napa kalifikasyon. Nou problenm i vreman konpleks, nou. Nou problenm pa konpleks, nou problenm i senp. Nou problenm i konpleks, li pa konpleks, li, pour mwan, Steve, i senp e i kler. Wi. I senp e i kler. OK. Be akoz nou pa sort out? Pardon? Be akoz i annan nou kanmarad ki pe manz gous. Be i konpleks. Be i pa konpleks, i senp. Konpleks, li. Ou konnen en keksoz, ler nou pe koz en pe lo lanplwa, konman drwa bann anplwayer, nou pe koz lo drwa. I annan en laferm Sesel, ki annan en parti ek en msye Bangladeshi ek en Seselwa ki partnership. E ki zot fer? Zot dir avek bann foreigner, bann lezot Bangladeshi, ensi de swit, nou kapab fer vini ou fanmir, donn nou en serten sonm larzan, nou a fer vini ou fanmir, i a pey son pasaz, whatever. Apre, ler sa larzan in ariv Sesel, i disparet. Sa larzan i ganny donnen devan witness, ensi de swit, i ganny donnen devan witness li. Sa case i ganny anmennen kot lapolis. I fer trwa witness avek sa temwen ki li in dir, sa complainant. Ou konnen ki lapolis i dir ou? Napa ase levidans. Me savedir, i montre nou pour dir, nou lapolis i enkonpetan. Nou dan en sitiasyon dan sa pei kot sa ver delo i tonbe, tou dimoun i comment lo la, tanto SBC i kouver, apre demen maten business as usual, personn. Konmsi ou a krwar nou zis pe viv, nou konnen i annan problenm, me selman personn pa enterese pour tann nanryen. E sa in koumsa for so many long years dan sa pei. Mon pa konnen konbyen lannen i pou pran, kot pou annan en gouvernman ki pou efektiv, ki pou dir, be ok, nou annan sa problenm ozordi, a mon donn en legzanp. Nou koze toulezour, nou have tou bann pwen de vi ki nou donnen. Ben, zis i fini sa, bon, dimoun i kontan, i ekoute, apre i fini. Jules, e sa mon problenm. Get sa, ler Seselwa in fer resorti sa pwen tro bokou Malbar, Nizeryen, Malgas, Bangladesh, Sesel la. Mon pa pou zanmen bliye, Parti Lepep ti annan 25 lo 25 Lasanble Nasyonal. E ou konnen ki zot ti dir, Seselwa i zenofobik. Se zot premye bann dimoun pour servi sa parol. Seselwa in mars ek sa patwa zenofobik. Be ler sa menm sa gouvernman ti la, ti dir Yankee go home, pa ti zenofobik? Ozordi, ler nou pe dir Malbar, Bangladesh, Nizeryen, Malgas tourn se ou, i zenofobik, ler ti dan zot lentere politik. Me sanmenm sa ki Be la mon pwen, pour mwan, i senp, mwan. Pour mwan, i senp, i pa konpleks, li, pour mwan. Parski ler Yankees go home. Yes. Be Yankees i lizye ble, be mon pa oule war Yankees, mwan. Akoz be, oli problenm, letan ti dir Yankees go home, pa ti zenofobik. Mon pe dir ou an menm tan, Jules, mon konpran ou pwen, i vre, nou ti a kontan war en gouvernman en zour efektiv. Nou pa kapab esper en gouvernman en zour, Steve, ki efektiv, parski sa zour la. Me bezwen vin en zour, li. Me kan ki zour? Me pa konnen, mwan. Nou Seselwa ki bezwen. Fodre nou ki fer li vin sa zour. Nou Seselwa, nou bezwen aret. Fodre nou ki fer li vin sa zour. Ou pa kapab fer politik partizan ek ou nasyonalite, parski lo ou kart idantite ek ou paspor la, pa mete ou LDS, pa mete ou Lepep. Egzakteman. I met ou Seselwa. Me sanmenm. Me si akoz ou Lepep ouswa ou LDS, ou pa vin pran en desizyon pour ou pep la. Be ou pa kapab esper gouvernman demen. Nou bezwen fer li la, konman i fer. Aswar, apre fer. Gouvernman pa oule, Seselwa pa oule fer strike. Ok? Wi. Seselwa pa oule dir ek politisyen nou annan en problenm. Seselwa pa oule depler zot politisyen. Me sanmenm sa le pwen ki mon ti pe al dir. Fodre depler sa bann dimoun. Fodre dir zot fran nou annan en problenm. Parski nou Sesel la nou. Me selman problenm se pa rod gouvernman pour fer sa. Non. Fodre Seselwa ki, non, ki gos, ki drwat, zot tou zot pe met nou dan sa trou. La, mwan, mon dezagree. E mwan, mon pa happy avek sa. Fodre nou Seselwa, nou anpes nenport ki politisyen ki vini zwe foutbol ek nou. Se tou. Be la nou pa kapab blanm politisyen la nou. Parski ler ou kart idantite pa met LDS ouswa Parti Lepep li. Ki mon pe esey dir ou. I met Seselwa. Pli nou konplent pa anmenn etranze, prezan ki nou, la nou, prezan ki pran, ou konnen akoz prezan, ou konnen akoz ki prezan ki pran. So, ou a pou dir bann dimoun pa pe pran nou pour nanryen. Ou konnen akoz prezan ki pran nou. Kontinyen fer. Me ki nou mannyer nou pou fer sa sanzman? Nou pou toultan annan sa problenm. Parski, Jules, ou konnen akoz nou pou toultan annan problenm? Parey ou fek koz lo Konstitisyon. Anba Konstitisyon, pa mete Jules i LDS, Jules i Katolik, Jules i Mizilman, Jules i Lepep. Non, i mete Jules i Seselwa. Wi. Ou konpran? Me selman malerezman sa sistenm in la toultan. Ekout mwan, non, non. Anba Konstitisyon i dir ou pour dir, si 60% Seselwa i vote, aret donn paspor, aret sa kalite gonaz la, napa okenn gouvernman ki pou kapab fer li. Be, ou konnen ki arive Sesel ozordi ou? Napa byen Seselwa ki konn Konstitisyon. Se sa ki mon dir. Napa byen Seselwa ki konn son drwa. Ok? Ankor dan 5 an, mon a gete, my friend, ou drwa i la, li toulezour. Pa ankor dan 5 an. Egzakteman. Me koup esper 5 an. La, ki ler pou fer sanzman? Mon dir demen, ou dir mon pa kapab demen. Fer li. Si mon pou fer la. Be kestyon i la, i toultan de trwa segonn apre pour nou koze. Mon kestyon, Sesel i en zoli pei. Nou en nasyon ki vreman for, ki nou annan ta potansyel. E annou pa esper lezot dimoun vin fleri nou pei, vin profit lo nou lanatir, lo nou keksoz. Se nou ki devret pran nou desten dan nou lanmen. I pa pou zoli defwa pou. Se pa akoz whatever, en dimoun i la, whatever. Annou pa les sa arive. Me selman zisteman, mon pe dir partizan and all, fodre pa ki toultan nou krwar pour dir en dimoun ki nou krwar i pou sov nou. Nou, mon dakor avek ou, an menm tan, nou bezwen fer sa ki nou devret fer, nou. What can I do for my country? Egzakteman. Or don't wait to the country to do something for you. Selman, mwan, Taler ou ti lev sa pwen pe fer bann basen, bann landrwa pour anmas delo. Mwan, permet mwan en pti git pour mwan eksplik en pti keksoz. Depi letan ki nou'n sorti endepandan, nou'n vin, well, nou'n ganny nou lendepandans, nou'n pas anba liberasyon, koudeta, nou pa pou koz lo koudeta, tou fason, PUC, ouswa gouvernman, in pran an sarz tou public utilities, ok? Ki son delo, ki son elektrik, apre in pran sewage an se moman. Me la, an se moman, PUC pe travay lo enn bann pli gro proze ki nou konnen, ki zot pe antreprann lo la. Se pour fer monte basen dan Malagoug. Pour ki letan basen i fini fer, nou a ganny ase lespas pour nou store plis delo ki fer dan lasesres, nou soufer mwens. Me en keksoz ki PUC an menm tan in fer, zot in fer zot vin parey en pti labank. Zot dir ek bann dimoun ki zot pe dir dan rezyon, mon krwar, Maldiv, Anse Etoile, pour ki apre ki zot pou'n drain delo dan danm, zot pou ganny rasyonnen delo, alors zot pou bezwen fer provizyon pour rod basen pour met kot zot. Prezan sa bann dimoun i kapab vin kot PUC, pran en loan, interest free, pour enstal sa basen kot zot. Mwan, mon pe gete, PUC ti annan lannen, de lannen pour li kapab mazinen ki pli bon plan pour li al lo la. Akoz ki ozordi i pran son problenm, i pas lo son customer, pour ki ou bezwen vin kot li pour aste en basen, ou a pran en loan ek li, ou al enstal li kot ou. In gete si sa bann dimoun i annan lespas pour mete. In gete konmsi si son fasilite i ok. E konmsi ki pou fer sa pour ou? Egzakteman. Akoz tou fason i pou annan en kou, petet pey en Egzakteman. Apre ler ou aste sa basen. Egzakteman. E mwan mon krwar pour dir PUC pa devret, e gouvernman pa devret les PUC fer sa. Okenn dimoun ki pou ganny afekte par sa delo koupe la, sa rasyonnman delo, PUC i bezwen pran an kont e li ki devret incur the cost of tou sa bann keksoz. E si okenn basen devret ganny mete kot sa bann dimoun, PUC i devret peye. Apre letan i a fini anmas tou son basen, letan in fini fer son danm, i a tourn ek son basen kot li. Si i fer laranzman ek okenn lezot lorganizasyon, ki IDC, apre i met lo zil, i anmas delo lo la, mon pa konnen. Bad planning. Zot fer keksoz, apre along the way, zot santi pour dir, a, sa pou vin en problenm. E prezan finalman, nou toultan koumsa pandan sa 40 years nou. Nou ki incur tou keksoz. Sa i en legzanp, en kantite legzanp dan sa 40 an, kot Seselwa, ler ti pou ser sang, nou menm ki sere. Toultan nou, ler napa dolar, nou menm ki napa, pour nou dekouver, lezot dimoun ti annan kantite dolar ti servi. E la, sa pratik, sanmenm sa ki ler mon demann mon lekor, parey ou fek dir, 15 lo 10, ti pou anmenn en sanzman. Vre, in anmenn serten sanzman. Me pour nou toulezour, sa bann vye labi ankor la. E nou ankor pe soufer anba sa bann vye labi. I ankor la menm. So, e ler sa mon krwar i annan serten fristrasyon ki dimoun pou dir, be, parey ou dir, kekfwa nou, konman en pep, nou devret en pti pe pli rezilyan, konmdir nou bann vye lider ti dir. Gouvernman ti pou fer danm laba dan sid, non? Non, Grand Anse. Grand Anse. La zot pe al fer, la sipoze. Me konbyen lannen ti pe al fer danm? Be, egzakteman, petet ou pa ti konnen. Ok, mon pa ti konnen. Pa'n fer danm. Ok? Apre, en sel kou, akoz i pa ti fer danm laba, apre i ti a fer sa danm, a rearanz sa danm la. Non, be zisteman, mon pwen, se ki nou met bann dimoun travay dan bann biro, ki nou dir sa bann dimoun i entelizan, sa gouvernman napa en plan. Ou konpran? Akoz ki nou pa ganny le meyer of sa bann dimoun. Ou konpran? Ki, si zot pe tenir en tel pozisyon e zot pe pran zot saler, zot pa kanmi pran zot saler al se zot tou lafen di mwan? Donn nou sa ki meyer. Bon, mon ale koumsa mwan. Egzakteman 2010, avan bann proze Roche Caiman, Perseverance ti komanse, lot, lot. Ti annan en etranze ti dir, Sesel, i ti fer statistik lo popilasyon ogmante, delo, climate change, tousala. Ti fini met dan konsyans gouvernman pour dir fodre ankouraz delo, en tenk anba later, en tenk anler pour anmase, pour refiltre sa delo pour nou servi. Ou konnen ki ti arive ek sa msye? Ti ganny deporte. Ti ganny deporte. Ou le dir mwan napa sa dimoun kot PUC ki kapab fer statistik pour dir Popilasyon pe monte dan tou distrik, asi la. Non, me mon pa krwar napa sa volonte pour fer sa ki devret ganny fer byen pour sa pti pei. Nou zis 90 000 dimoun dan sa, Sa ve dir 90 000 dimoun, nou antre dan football field Liverpool. En stadium, nenport ki gran stadium nou antre. Donn nou ice cream, tou zafer. En zour napa ice cream, Mahé. 90 000 ice cream donnen dan en stadium dan en zour. Ou konpran sa mon dir ou? Lo lot kote, sa bann dimoun i bezwen fer sa ki byen pour nou. Nou annan 90 000 dimoun ki reste dan Sesel. Me Mahé forse, si annan 60 000 dimoun, 65 000 dimoun. Ou konpran? Alors, e par kont, sa proze ki pe ganny fer La Gogue la, letan i pou'n fini, son loan pou al pour Zans La Digue tou. Dimoun pou ale osi pou peye. Ou konpran? Mon pa pe dir ki nou pa dakor pour nou share the cost. Ou konpran mwan? Me par kont, sa delo pa pou koul La Digue, ni pou ale. Alors, sa larzan ki Sinwa in pe donnen, ensidswit la. Wi. Parey ou dir, nou pran en kou, e li osi bann Sinwa, zot pe benefisye lo sa la. E pli move loan World Bank, se Lasin. Wi. Pa Bank Lasin. Akoz ki arive, ou a Sri Lanka, ou a Sierra Leone, tou sa bann pei. Nou ti fek pe koz sa avan. Tou Seselwa la, GDP wise, i annan li 200 e kek a 300 000 roupi par an. OK? Mannyer nou'n anmenn nou lekor, Seselwa, e nou les sa gouvernman anmenn nou la. I annan Seselwa i ganny li zis 60 000 roupi lapey lafen lannen. Konpran. So, lo nivo enternasyonal la, nou pa sipoze pe pran okenn loan, nou sipoze pe aktyelman ed bann lezot pei. Par kont. Me nou bezwen pran loan pour fer. Me nou bezwen pran loan akoz nou konn vole. Nou bezwen pran loan. Dimoun ki sipoze bann direct investors, OK, vin fer gran proze Sesel, Eden Island, OK? Zot pran loan dan Labank Sesel pour fer Eden Island. Wi. Dimoun ki vini pour vin fer, konnen, gro proze, zot pran loan dan Labank Sesel. Si ou pe pran 25 a 40 milyon dolar pour fer ou proze ki sorti, ou sipoze sorti deor ek larzan, ki nou pou donn sa pti Seselwa ki pe demann en pti loan? 50 000 pe donnen la. Ou konpran? Non, 50 000, sa en grant sa. Vwala, avek dan lakour. Sorti kote a? Mon pa konnen kot sorti. Dimoun dir ou pe donnen, seed capital i apele. Sa ki mon pe dir, si ou pran 40 milyon dolar, 25 milyon dolar, al en lot labank i fer 65 milyon dolar, ou deprive sa popilasyon ki bezwen sa pti larzan pour li fer bouze lekonomi. E nou prezan, nou fer fas avek bann Endyen, bann Malbar dan laboutik, akoz zot, zot ganny preferans avek zot labank, zot ganny preferans avek zot dimoun. Prezan nou konman Seselwa, nou soufer pour nou ganny sa pti loan, pour nou kapab debrouye. E prezan nou dir, Seselwa pa le fer biznes, Seselwa pa konn fer biznes, Seselwa pa le travay, tou problenm lo nou, Seselwa le donn pli gran ki tou. Me sa pa sa la, sa pa retourn Sesel. I al deor dan zot pei. Ler ou ti dir koumsa, si ou napa bann dimoun ki kalifye, mon koz ek enn de dimoun profesyonnel brefman. I annan kantite zenn ki annan lide pour fer keksoz, zot table zot plan ater. Mon konnen kote problenm i arive trwa kar ditan, ek sa bann vye ki dan sa parti pour 40 an, ki pa anvi tande sa zot. Zot pa anvi tann sa ditou zot. E prezan bann zenn zis i asize, i zis follow. Dir ou ki zot fer avek lide bann zenn. Non, non. Zot pran lide bann zenn, zot fer fotokopi, zot donn zot bann dalon pour zot ganny zot gous. Egzakteman, zot donn zot bann dalon. Me i annan enn zot pa'n koz ditou la, sa ki fek, nou pe esper ou. Lo disik la ki pou sa la. En? Sa pou, sa tax, sugar tax. Wi. Wi. Ki zot panse lo la? E kote landrwa ki'n entrodwir sugar tax, alors, akoz zot annan en pe problenm lasante, zot, ou konnen, dyabet, obezite, tou sa bann keksoz ki al avek. Me par kont, zot annan, petet nou devret etidye zot, konpran? Ki zot natif avek zot proze. OK. Ou konpran mwan? Ki zot in fer. Me mwan ki mon pli pa kontan, ki nou donn 200 roupi pour donnen, en pti moman, i dir, sugar tax i monte. Prezan sa sugar tax i monte, tou prodwi ki annan disik ladan, sipoze, i pou monte. Mwan, mon pe mazinen, mwan, pour dir, an menm tan ki nou fer monte sugar tax, be annou sey protez nou lendistri lokal. Par egzanp, mon napa faver dan Seybrew, ou konpran, me selman, sa limonad ki nou kontan nou limonad nou. Sa i nou prodwi. Me pa fer monte okenn limonad, limonad lokal. Annou takse tou limonad ki enporte. Akoz sa bann lezot limonad osi enporte la, zot anmenn plis ki sa ki zot anmennen. Apard zot disik, zot anmenn kantite rubbish, kantite pou al dan konblaz. Prezervatif, bann keksoz ki... Egzakteman. Me pa krwar kelkefwa, parski sa, zot pe esey travay lo zafer obezite, dyabet, ensidswit. Ekoute, mon dakor, mon fek pe dir Jules taler. Kantite larzan zot le. Akoz zot avar. En limonad la. Laverite, zot avar. Ou konnen ki zot le war de fer larzan. Yes. En limonad la, ki Sesel, nou pe vann 17 roupi, 15 roupi la. Sot lot kote kannal, i vo 4 roupi. Swa aste wholesale, i vo 2 roupi. Ler zot pey tou zot fre, pa dir mwan, i ariv 10 roupi. Ler, akoz i ariv 15 roupi dan laboutik, apre met taks ankor lo la. Kantite larzan zot le. Non, egzakteman. Mwan osi mon dakor avek ou. Mwan mon sad bann sitiasyon parey. Prezidan ti fer. Kot toultan nou, nou ganny afekte akoz i annan dimoun, ou pa konnen si zis dimoun ouswa lorganizasyon. Non, ou konnen sak fwa zot bezwen en larzan, parey mon ti dir dernyen fwa. Zot rod en landrwa kot zot konnen, kote lasante la, nou kapab fer en pti larzan. Mon napa... Zot atak sa bann, konmsi tou kote zot rod bann landrwa kot zot kapab fer larzan byen. Fer larzan byen. Zot ti pe al plante, la, byento Sesel nou pou annan tou sort kalite fri pou retournen. Malezi. Oli enn. Non, at least konmsi i ti annan rekolte, ler ou'n entrodwir sugar tax, nou annan lendistri Sesel ki fonksyonnen. Parski ou fri in raporte. Egzakteman. Mon pa krwar, mwan. Dakor. Zot mantalite. Sa pe anmenn en lot keksoz, par egzanp, si nou kontinyen sa fer obezite, dyabet, ki li anmenn son lot kalite problenm, petet nou pa konnen, ki prezan, ler nou annan nou lot maladi, ki nou al kot dokter, nou annan nou en lot problenm ki vini. Kot ou bezwen ler esper ta letan avan ler ou ganny sans ganny en apwentman. En apwentman, nou konnen, tou dimoun i ganny apwentman 8 er bomaten. Prezan ki arive? 8 er bomaten, tou dimoun in arive la, mon pa konnen zot in deza ale, napa plas pou asize la, akoz pou war spesyalis. Yes. Ou bezwen debout. La, i konplet dir sa dokter, i donn tou dimoun menm ler. Wi. Lekel ki premye? Wi. Wi, wi. Kelkefwa, si ou sanse, sa dokter li menm i telefonnen, pou sey dir, i en pti pe urgent, tant pou met ou en pti pe pli vit. Me si ou telefonnen koumsa, oubyen ou al ek ou papye, san konnen ki'n ekri lo la, sa dan receptionist, li, i a donn ou, li osi 8 er sa, ensidswit, i a donn ou dapre sa lis ki ekri. E la, menm ler i annan serten dimoun, ou pa kapab espere 6 mwan. Si ou menm ou, ou ki santi, ou ki vwar, ki konsyan ou douler, ensidswit. E la kot dimoun, ler bann i al, i ganny sa, i demann i al en kou Sri Lanka, i demann i al kot en dokter peye, ensidswit. Non, me mon konpran pti pwen ki ou pe esey mete tou, pou dir, si nou pe fer monte sugar tax, wi, pou ki nou pran sa larzan sugar tax, nou pran li, nou met li kot lopital, kot nou kapab pran en spesyalis, de trwa spesyalis. Savedir pli ou bwar limonad, pli ou pe dimoun malad. Egzakteman. Ou konpran ou? Sugar tax i ganny anmase pou ed sa bann dimoun ki pe malad ek disik. Kekfwa en zour osi ou a pas dan sa laliny. Konmsi ou kontribye ou larzan boner. Egzakteman. Non, me, ou konnen, kan ou annan ou kantite larzan ki ou le, si ou napa lasante, ou napa nanryen. E pou mwan, mon krwar mon pe urge ek lepep Seselwa, ek politisyen, si zot pe ekoute, nou sistenm lasante i deplorab. I vreman deplorab. Parey Miss Dora pe dir, ou kapab annan, mon annan en dalon ki annan. Ozordi, de tout fason, i Nurses Day, en? Yes, mon pe vin lo la. I annan en douler dan son vant. Konnen ki zot dir li? I gas, i pe ganny gas, i pe ganny gastro, ensidswit. Bann ti keksoz. Kontinyen ale, zot donn li Gaviscon pou tir divan. Divan i sorti li. Problenm pa rezoud. Ler i al gete, se en kanser ki pe konmans devlope. I ti bezwen war spesyalis apre 3 mwan. Gran mersi, in al kot en dokter peye, zot fer scan, zot in war sa boner, i nobou viv la. Savedir ti pou fini par bwar Gaviscon, apre Gaviscon pou tir divan, ziska ler ti pou napa divan net. E sa garson ti pou mor. Apou, eski ou krwar i annan problenm ek lasante Sesel nou? Mon a donn ou de sirkonstans ki pou mwan i funny. Mon'n al tir disan de trwa fwa. Sak fwa mon al tir disan la, zot pa war mon rezilta. Prezan mon dir, avek sa ners, mon dir, be la si mon ganny sida, en keksoz. Mon pa pou konnen. Ekoute ou, i dir, be ekout mwan, i dir mwan koumsa, non, 3 zonn pou call ou. Be si ou pa war mon disan, akfer ou pou call mwan? Mwan, yer ou pou call mwan, si ou pa war mon disan. I pou war li, ou annan sida. Be ki, zis sida ki pou war? OK. Be se mwan pou, selman, en dimoun i dir mwan la, si ou ale la, ou al fer ou tes disan kot serten dokter prive la, ou pey ou larzan, ou pou ganny ou rezilta lannmen. E son tes i fer kot gouvernman menm. Selman ler ou al kot gouvernman la, i pa pou war pour ou. Mon dir, OK, napa problenm. Letan mon ti ansent mon tifi, i dir mwan, mon pa war la ki ou ansent. I dir mwan, donn mwan en lapwentman. Mon pa pou nonmen ekspre mwan. Vin war, vin laba tel ler. Nou a gete. Ler mon ale, mon war li. Li menm ki dir ek mwan bomaten. Prezan, pas masin lo mwan, dan mon leker, mon dir, bomaten ou pa ti war, la ou pou war, konmsi la in vire, bomaten pa ti war. Sa i mon lopinyon pour mwan. Nou devret fer en pti kontribisyon atraver nou saler pour amelyor nou sistenm lasante. Les bann dimoun ki vye, bann zenn, bann zanfan, ensi de, bann pti zanfan, bann dimoun ki dan pansyon. Me nou konman bann working class citizen, nou devret esey amelyor li. Wi, mon dakor ek sa ki ou dir, me selman, si parey ou ti'n dir, i ti al dan en landrwa spesifik, nou dir, OK, sa larzan taks nou pe anmas, sa larzan ki nou met an plis la, i pou probableman nou pou anmas nou apepre 15 milyon avek sa lannen, mannyer nou balanse, e sa nou pou pran pour nou fer keksoz spesifik avek. Then dimoun ti a kapab konpran kote sa bann larzan pe ale, nou dir, OK, nou fer sa sakrifis, sa 10 sou, sa 2 roupi, sa 3 roupi, lo sa keksoz ki pe mete, ki pou benefisye nou pli tar. Be nou pa war sa, nou pa konnen kote i ale. Mwan, luckily, mon pa kapab koz bokou lo lasante, mon dir mersi Senyer, mon pa en dimoun ki al kot dokter pour en bon pe lannen, mon kapab dir mon fit, tou keksoz mon byen, san konbyen, mon pa konn pli tar. So, mon pa tro kapab ganny en pe sa leksperyans, espere, asize. Me petet ou responsab. Wi, apre osi, i vin sa bout kot ou bezwen okip ou lekor ou menm. Anmenmtan, la, Prezidan in anonse pour dir konze dokter pe koupe, ki en keksoz ki mwan, lontan mon ti pe swete i arive sa. OK? Prezan nou ava gard nou en pti pe pli an bonn sante pour ou pa malad, akoz si ou malad, mwan mon krwar letan ou malad, ouswa ou malad an deor ou nonm zour ki ou gannyen, ou pa devret ganny peye. Ou konpran? Me selman, i annan leksepsyon ki kapab ganny fer. Akoz selman ou pa kapab tou le Lendi anba ban lopital. Me sa i pa apel malad, sa. Zot dir pour dir, ah, dimoun i al lopital, pe travay isi laba, whatever. Eski zot in pibliye en keksoz la? 10% Seselwa i annan problenm mantal. Savedir, i strese. Be stressful, later. Si ou arive en sitiasyon kot ou strese, ou pa kapab deal ek lavi, e ou stres i vin kronik, ou annan en maladi. Ki vedir, be, get sa, sa dimoun li kapab pa ganny lafyev li. I kapab napa okenn sentonm fizik li. Be, i annan chronic stress, be, nou pa deal avek sa bann zafer. Mwan, mon krwar pour dir tou dimoun i kapab tonm malad. OK? Me selman, ziska prezan, mwan, mon war drol. En pti pei, 60 000, 90 000 abitan, OK? Nou pa kapab annan en sistenm, OK? En data somewhere, kot nou met tou dimoun lo la, kot nou konnen sa i dan sistenm, a. Tou dimoun i annan en saler, OK? Si ou vin kot dokter, from tel benn, tel benn, ou peye. Tel benn, ou pa peye. Alors, lafen lannen, si ou malad vre, ou vini, ou claim ou tax. E gouvernman i rann ou larzan, me i rann ou 10%, se pa 20%. Health insurance. Egzakteman. Health insurance ki ou peye. I marse sa. Konpran? E prezan, i pou fer tou dimoun, ou pa pou kapab tou le Lendi pe al lopital akoz ou pe al peye. Mon war ou pe take good care of ou lekor, fodre espere ki tou sa ki nou'n koze, tou sa ki nou'n diskite dan pti deba ozordi, mon byen kontan pour war zot. Kanmenm ou'n vini sorti dan ou pti byen casual, nou kapab konpran pour dir ou pe esey debrouye, pe esey rod en life avek tou sa bann stres, ek tou sa bann zafer karyer, pov la, son, fodre espere ou lakaz pa tonbe karyer, e zot tou, Madanm Dora, tou, ensidswit. So, nou byen kontan, nou'n pas en bon konversasyon, byen eksitan, nou'n byen riye. E mon swete ki nou zwenn ankor. Avan ler nou ale, ale, mon oule zis fer en pti refleksyon. Nou ti pe koz lo tax taler, lo Seybrew. Ou konnen pour dir, mwan mon rapel, depi 1984, gouvernman ti met en tax 1 roupi lo tou limonad Seybrew. depi 1984 ziska ozordi, si nou pou fer en kalkil, kantite larzan ki gouvernman in anmase, e mon pe demann gouvernman, oli sa larzan? Non, ler nou a zwenn next time, nou a demann sa larzan. Mon dir tou mersi pour vini e nou a zwenn laprosenn fwa. Wi. À la prochaine.